Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, hăng dŏ mơ̆n tŭm ih. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Lơm anŭn Pilatô laĭ hăng Yêsu Khua: Ih pơtao ƀing Yuđa ôh hă? Djơ̆ mơ̆? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Tơlơi anŭn ih laĭ mơ̆ng ih pô, ƀôdah hmâo pô pơkŏn laĭ brơi kơ ih boh tơhnal kơ Kâo? Pilatô laĭ glaĭ: Dah mơ̆ kâo anai ană Yuđa ôh hă? Ană čar ih, tơm ƀing pô khua hơduah jao ba ih kơ kâo. Tơlơi hơget ih ngă laih? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Čar Kâo ƀu djơ̆ gah lŏn tơnah anai ôh. Tơdah čar Kâo gah lŏn tơnah anai, ƀing tơhan Kâo amra blah ngă gơ̆, ƀu brơi arăng jao ba Kâo kơ ƀing Yuđa ôh. Biă dah tŭ tă anai sĭt čar Kâo ƀu djơ̆ mơ̆ng anai ôh. Pilatô laĭ hăng Yêsu Khua: Hơnŭn ih pơtao hă? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ih pô laĭ, Kâo pơtao. Yua kơ tơlơi anai Kâo tơkeng rai laih, yua kơ tơlơi anai Kâo rai laih ƀơi lŏn tơnah, kiăng kơ ngă gơ̆ng kơ tơlơi sĭt. Hlơi pô dŏ gah tơlơi sĭt, ñu hmư̆ hiăp Kâo. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi Khua tuč rơnuč amăng thŭn đăo. Khul jơnum mơyang hơ̆k mơak kơkuh pơpŭ kơ Yêsu Kristô Khua, Pơtao lŏn tơnah. Hrơi pơpŭ anai, kiăng kơ ƀing ta pơmĭn hrŏm kơnơ̆ng pơtao hlŏng lar kơ Khua Yang Adai. Amăng kơnơ̆ng pơtao anŭn, Yêsu Khua yơh jing pơtao. Lơ̆m ta hmư̆ boh pia lĕ Yêsu Kristô Khua pơtao rơngit lŏn, ta hmư̆ ñu hleng hlang biă. Suek kơ amăng tơngia. Yua hơget? Đưm dih ta ƀuh laih pơtao tui hăng Yuan ñu pơtao. Ñu dŏ ƀơi ngă ang hmâo ƀơ̆ng ră huă lu, prai lu kông ngăn. Ñu huĭ. Samơ̆ pơtao Yêsu Khua ta ƀu tui anŭn ôh. Ñu jing sa čô mơnuih pơtao kơ ƀing pô ƀun rin hin tap. Ƀing pô tŭ tia, tŭm ƀing pô ñu jing pơtao kơ ƀing pô djru djuăm tơm ruă. Ñu ngă gơyut hrŏm hăng ƀing pô dŏ mơnă, hăng ƀing pô arăng lui raih klaih čar. Anŭn yơh tui kơ ta ƀuh pơtao Yêsu Khua ta, ñu mă bruă ñu, lơnăng ñu hleng hlang. Tui ta ƀuh ñu ngă tui mă bruă tui hăng ană mơnuih ta. Ñu tŏ ŭt, rao tơkai brơi kơ ƀing pô juăt tui. Tŏ tui dơ̆ng, ñu sa čô mơnuih gleh glar, hyu ĕp kơ ană triu rơngiă. Ñu hmâo laĭ laih: Kâo rai ƀu iâu ôh ƀing pô tơpă, samơ̆ Kâo iâu mơnuih soh sat. Anai yơh tuč rơnuč ñu ta ƀuh, Yêsu Khua sa čô ƀu ñu pơtrŭn ñu pô, hăng tuh drah pơčah asar, kiăng kơ pơklaih ană mơnuih. Yua mơ̆ng tơlơi djai, hăng yua mơ̆ng tơlơi ñu hơdip glaĭ, ñu hmâo pŏk brơi kơ ƀing ta sa jơlan phrâo, rơnŭk phrâo, ñu iâu tui anŭn lĕ dêh čar pơtao Adai. Anŭn yơh amăng tơlơi mông hrơi anai ta pơpŭ brơi kơ hrơi Khua, pơpŭ Yêsu Kristô Khua pơtao rơngit lŏn. Ƀing ta lăng, ta mưn ta ƀuh Yêsu Khua, ñu ƀu dŏ ôh ƀơi grê, mah lĕ čut ao dai hiam. Samơ̆ Yêsu Khua ta, grê ñu, anih ñu dŏ lĕ ƀơi kyâo bơrơkal. Ƀơi anih ƀơi kyâo bơrơkal anai yơh, kiăng kơ ñu pơƀuh pran jua ñu kiăng khăp tơlơi sĭt ƀơi anŭn. Anai yơh amăng hiăp Adai hrơi anai ta pơƀuh laih, Yêsu Khua hiăp hrŏm hăng Pilatô. Anai Pilatô ñu hă ñu: Ih pơtao ƀing pô Yuđai ôh hă?" Yêsu Khua laĭ: "Čar Kâo ƀu djơ̆ gah lŏn tơnah anai ôh." Sĭt biă, kơnơ̆ng pơtao Yêsu Khua ƀu djơ̆ dŏ ƀơi lŏn tơnah anai ôh, tui ta ƀuh. Ñu git gai wai lăng kơ khul triu ƀơi lŏn tơnah anai. Amăng pran khăp, amăng tơlơi pă sĭt, Ñu hmâo laĭ laih: "Yua kơ tơlơi anai Kâo tơkeng rai laih, yua kơ tơlơi anai Kâo rai laih ƀơi lŏn tơnah, kiăng kơ ngă gơ̆ng kơ tơlơi ngă tơlơi pă sĭt. Hlơi pô dŏ gah tơlơi sĭt, ñu hmư̆ hiăp Kâo." Sĭt biă, kơnơ̆ng pơtao Yêsu Khua jing tơpă sĭt, dưi pơư pơang hăng tơlơi kiăng khăp dưi ngă mơtam. Anai yơh tui ta ƀuh, mông anai khul jơnum mơyang iâu jak kơ rĭm čô ƀing ta lăng pơñen nao pơ Yêsu Khua, pơtao ƀing ta, Ñu dŏ ƀơi kyâo bơrơkal. Anai yơh pơƀuh pran jua kiăng khăp Ñu. Ta lăng Ñu hlĕng lăng biă, Ñu ƀu hrup hăng ƀing pô pơtao đưm dih ôh. Ñu sa čô mơnuih pŏng Ñu kyâo ƀơi kyâo bơrơkal. Tui hăng ƀing ta ƀuh pơtao đưm dih, ñu yua thŏng đao kiăng pơdjai mơnuih. Samơ̆ Yêsu Khua ta, Ñu ƀu anŭn ôh. Ñu kiăng khăp kơ ƀing ƀun rin hin tap. Ñu ƀuh kơ ƀing pô ƀun rin hin tap, pơhao mơhom ƀing pô rin Ñu brơi drơi kơđao. Ƀing pô djru djŏm tơm ruă Ñu pơsuaih brơi. Tơngil thâo hmư̆, bum thâo ƀuh, wơr wen thâo rơbat. Anŭn yơh pơtao ta anŭn. Ta lăng Ñu hlĕng lăng biă. Tŏ tui dơ̆ng ta ƀuh. Yua mơ̆ng tơlơi Ñu dŏ ƀơi kyâo bơrơkal anŭn yơh pơƀuh brơi pran jua kiăng khăp kơ rĭm čô ƀing ta. Yơh, tui Yêsu Khua kơ ƀing tơlơi djai hăng tơlơi soh sat. Yua mơ̆ng anŭn Ñu pŏk brơi ta bah amăng, kiăng ta ba tao amăng tơlơi hơdip hlŏng lar, abih bang ƀing ta tui gưt kơ Ñu. Kơ ƀing pô hlơi tui gưt kơ Ñu, amra hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Tŏ tui dơ̆ng ta ƀuh, Yêsu Khua Ñu jing yua hơget Ñu pơtao mă pŏng ƀơi kyâo bơrơkal. Ñu pơsăn drơi jăn pran jua Ñu yua kơ rĭm čô ƀing ta. Tui anŭn yơh ta ƀuh glaĭ anai. Ñu pơsăn drơi jăn Ñu pŏng ƀơi kyâo bơrơkal. Yêsu Khua laĭ laih, pơtô brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ñu ƀu yua ôh amăng kơdrưh. Ñu ƀu yua ôh amăng tơlơi kơang Ñu, kơdrưh kơang kơ Ñu. Ñu yua amăng tơlơi kiăng khăp hăng tơlơi pap ñai. Ñu thâo hmâo pran jua, Ñu yua dŭm tơlơi anŭn kiăng khăp pap ñai. Ñu pơyơr drơi jăn pran jua ngă na kơ arăng. Khĭn pơsăn drơi jăn pran jua Ñu yua kơ pô pơkŏn, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta dưi hơdip hrŏm hăng Ñu. Anŭn yơh mơ̆ng ƀing ta pơpŭ kơ hrơi Yêsu Kristô Khua pơtao rơngit lŏn hrơi anai. Iâu jak kơ rĭm čô ƀing ta pơmĭn hrŏm. Pơmĭn hrŏm rĭm čô ƀing ta, pơ ƀing ta ană Khua Yang Adai. Ƀing ta hơĭn, ƀing ta kơjăp hrŏm kơnơ̆ng pơtao Yêsu Kristô kă. Anŭn yơh mông anai ƀing ta lăng, đa ƀing ta ka ƀu thâo krăn ôh, ta mưn ôh, ka ta thâo hluh ôh, ta jing ană Khua Yang Adai, jing kơnơ̆ng pơtao Yêsu Khua dŏ hrŏm truh abih bang ƀing ta dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Jing kơkuh kơkuh kơ Khua Yang Adai jing Khua kơ rĭm čô ƀing ta. Yua anŭn, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta jing abih ƀing ta mŭt amăng dêh čar Adai soh. Kơkuh kơkuh kơ Khua Yang Adai. Mông anai dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, hơget ta amra ngă. Mơ̆ng blung hlâo ñu, rĭm čô brơi ƀing ta hơdip bĕ, hơĭn tơpă. Anŭn Yêsu Khua kiăng ƀing ta hơĭn hrŏm bĕ Yêsu Khua, hiăp bit hrŏm bĕ Yêsu Khua. Kiăng kơ ta tŏng pơsĭt amăng pran jua ta yơh jing ană Khua Yang Adai. Anăm hơdip, Yêsu Khua kiăng ta hơdip tơpă. Anăm ƀlŏr ôh, anăm plĕč ƀlŏr ôh. Anăm klih et ôh. Anŭn yơh, brơi ƀing ta mă wơ̆t tơlơi hiăp Khua Yang Adai. Rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm mơnit. Pơđŏk wơ̆t, iâu laĭ hrŏm wơ̆t hiăp Khua Yang Adai. Kiăng ta mă mơ̆ng tơlơi hiăp Adai yơh jing tơlơi hơdip ta hla tui Khua Yang Adai. Tơlơi hiăp Khua Yang Adai yơh jing tơlơi hơdip čem rông pran jua ƀing ta. Ƀu hmâo hơget ôh ba glaĭ tŭ yua ta. Yua mơ̆ng hiăp Khua Yang Adai yơh čem rông ta, ba glaĭ ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Tŏ tui dơ̆ng ƀing ta ngă hiư̆m pă pơdah pran jua ta kiăng khăp. Biă mă ñu pran jua ta hur har hyu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, ngă gơ̆ng, ngă na kơ adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Anŭn ƀing ta amra hrăm tui Yêsu Khua. Ñu pơsăn drơi jăn pran jua ñu, ñu pơtrŭn ñu pô, rao brơi tơkai kơ ƀing pô, ƀing juăt tui. Ƀing ta tui anŭn mơ̆n ngă na wơ̆t, nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, gum djru kơ ƀing pô ƀun rin. Yêsu Khua laĭ laih, Ñu lĕ gơyut kơ ƀing pô ƀun rin hin tap. Ƀu hlơi ƀing ñu rin ñu, pơpha brơi kông asơi huă ñăm ƀơ̆ng. Ƀing pô rơwen, ƀing pô djru yom tơm bruă anŭn yơh, ta mưn lơ̆m ta nao mă bruă. Lĕ ngă na adơi amai adơi ayŏng ta nao čuă pĭ tơ̆ng hăng ƀing adơi amai. Djru yom tơm bruă ta lăng, ta nao čuă pĭ Yêsu Khua. Yơh hlak dŏ hrŏm ƀing adơi amai ta djru yom tơm bruă anŭn. Tŏ tui anŭn, tui ta ƀuh, adơi amai ƀing ta, lu mơnuih anai, ruai raih lu biă. Pô thì sui thun jun blan ka ƀu mŭt khul. Anŭn ƀing ta yơh nao. Iâu jak lĕ ƀing ñu mŭt lĕ wĕ amăng kơnong pơtao Yêsu Khua. Jing pô khua kơ rĭm čô ƀing ta. Pô mơ̆ lĕ ƀing ta pô khua hiam dŏ hrŏm Yêsu Khua. Jing pô git gai wai lăng kơ rĭm čô ƀing ta. Yơh, mông anai rơkâo Ama Adai pơjing brơi rĭm čô ƀing ta kiăng ta mưn. Tŏ tui dơ̆ng, kiăng kơ ngă tŭm bruă anŭn. Rơkâo Ama Adai pơbrơi kơ rĭm čô ƀing ta, bruă ta ngă, kiăng kơ ta pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ană mơnuih anai. Yêsu Khua laĭ laih, dŏ lu ƀing ană bă, ƀing ană triu, ñu ka ƀu mŭt khul, lu adơi amai ka mŭt khul, mŭt ôh. Rơkâo Ama Adai pơjing brơi kơ ƀing ñu kiăng ƀĕ glaĭ hrŏm khul, hrŏm mŭt kiăng kơ jing ƀing ta yơh iâu pơhmư̆ brơi, iâu jak kơ ñu, kiăng kơ ñu mŭt hrŏm mơ̆n, ba wĕ tơlơi mơak klă kơ ƀing pô ƀun rin ƀing ta, ƀing pô ka thâo ôh kơ Yang Adai, kiăng kơ ƀing ta, ƀing ñu mŭt amăng kơnong pơtao kiăng khăp. Anŭn yơh mông anai dơ̆ng ƀing ta tui kơnuč, ƀing ta mŭt hă. Tŏ tui dơ̆ng, rai pơpŭ kơ Yêsu Khua pơtao rơngit lŏn, hơdơr glaĭ rĭm čô ƀing ta, ană mơnuih, ta hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Lơ̆m ta ba tui anŭn Yêsu Khua, ta amra iâu jak kơ rĭm čô ƀing ta mŭt hrŏm amăng kơdrưh kơang kơ Ñu. Ƀơi anŭn, ta ƀu hmâo tơlơi hơget ta gleh glan, ƀu hmâo tơlơi hơget dơ̆ng ta tơnap tap. Anŭn yơh ƀu hmâo hơget dơ̆ng ta hmâo tơlơi pơgun pơgăn amăng tơlơi hơdip ta. Či kơnơ̆ng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ba tơlơi mơak, hăng tơlơi hơdip hlŏng lar kơ amăng adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Anŭn yơh, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Pơpŭ kơ hrơi Yêsu Khua pơtao rơngit lŏn mông anai. Ƀing ta rơkâo Khua Yang Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta, Ñu yơh jing pơtao biă mă sĭt nik amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Rơkâo Ñu git gai wai lăng bơngai jua ƀing ta, amăng pran jua ta, amăng sang anŏ ta, amăng khul mŭt ta, kiăng kơ ta hơdip bĕ amăng tơlơi tơpă sĭt, hơdip bĕ amăng tơlơi kiăng khăp nao rai adơi amai adơi ayŏng. Anŭn kah tơlơi ta hla tui kơ pơtao ta. Ñu kiăng khăp kơ ƀing pô ƀun rin hin tap, ƀu hmâo tơlơi hơget ôh pơklah brơi kơ ƀing ta. Tơdah ta hơdip hơngah lĕ Yêsu Khua, ta ƀu hmâo bưng hiam ƀă dŏ hrŏm ƀing ta. Anŭn yơh rơkâo Ama Adai tŏ tui dơ̆ng ƀing ta amra hơdip hơĭn, kiăng khăp, ngă na, ngă gơ̆ng kơ Ñu amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi ƀing, amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Yơh ta thâo krăn Yêsu Khua jing pơtao kơ ƀing ta. Ñu añ djŏp mơta tơlơi tơnap. Trŭn Ñu pô, kiăng khăp kơ ƀing pô ƀun rin hin tap. Tui ta anai, hla tui bĕ, hrăm tui bĕ Yêsu Khua pơtao ta. Nao ƀat hrŏm ngă gơ̆ng kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Thâo krăn Yêsu Khua jing Khua, Yêsu Khua jing pơtao kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ ta hla tui Ñu, nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ƀing pô ƀun rin hin tap. Yơh, mông anai ƀing ta mŭt hrŏm rơkâo mĭn Yêsu Khua pơtao rơngit lŏn rai dŏ amăng bơngai jua rĭm čô ƀing ta. Pơtô brơi ƀing ta, brơi ta thâo hơdip tơpă, hăng ngă gơ̆ng kơ brơi kơ adơi amai ƀing ta. Brơi ƀing ta nao nŏp gŏp jơlan brơi thâo kiăng khăp nao rai adơi amai ƀing adơi ayŏng ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta dưi jing ană Khua Yang Adai. Truh pơ luč pran jua, luč lŏn tơnah anai. Abih bang ƀing ta dưi đĭ pơ dêh čar Adai. Rơkâo Ama Adai pơjing brơi rĭm čô ƀing ta amăng hrơi pơpŭ kơ Yêsu Khua pơtao rơngit lŏn anai, rơkâo ƀing ta, brơi kơ ƀing ta. Lơ̆m Yêsu Khua dŏ pơ dêh čar Adai, rơkâo Ñu pơčang brơi mơ̆n kơ rĭm čô ƀing ta, brơi ƀing ta truh kơnol kơ hrơi, brơi ƀing ta mŭt dŏ hrŏm hăng Khua Yang Adai, dŏ ƀơi anăp Khua Yang Adai, dŏ hăng Yêsu Khua ƀơi dêh čar Adai, pơư pơang Khua Yang Adai. Rơkâo Ama Adai pơjing brơi rĭm čô ƀing ta kiăng ta gir nanao thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, thâo hơdip bĕ tơpă, thâo kiăng khăp adơi amai adơi ayŏng ta, kiăng kơ ta ba bĕ tơlơi mơak klă kơ adơi amai adơi ayŏng ta, kiăng kơ thâo krăn Yêsu Khua jing Pô Khua, Yêsu Khua jing Pô pơklaih kơ rĭm čô ƀing ta. Amen.